Avannaata Kommuniani Qeqqata Kommunianilu suleqatigiittussat atsioqatigiipput. Lars-Erik Gabrielsen Avannaata Kommuniani borgmesterinngortussanngorpoq. Malik Berthelsenilu Qeqqata Kommuniani borgmesterinngoqqissalluni. Taama annertutigisumik suli tatigineqarsinnaagama taanna soorunami tuppalliutigivara. Tassa misigivunga assut qilanaarnarseriaannarluni sulinissaq. Tallimanngornermi Qanorooq tamassa isiginnaarluarisilu. Siumumeersoq Lars-Erik Gabrielsen Avannaata Kommuniani borgmesterinngortussanngorpoq. Ja. Avannaata Kommuniani Siumut Nalerarlu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik ullumi atsioqatigiipput. Tamanna suleqatigiilersussat Facebookimi toqqaannartumik aallakaatitsillutik nalunaarutigaat. Taamaalilluni Siumumeersoq Lars-Erik Gabrielsen Avannaata Kommuniani borgmesterinngortussanngorpoq. Naleqqameersorlu Jens Napaattooq borgmesterip tulliatut siullinngortoq suleqatigiilersut aamma saqqummiuppaat. Jens Napaattuup Siumup naaperiutai pitsaasutut atsioqatigiinnermi nalilerpai. Siumut Nalerarlu Avannaata Kommuniani inissani 17-ini qulinik issiaveqassapput. Avannaata Kommuniani borgmesterinngortussanngortoq Siumumeersoq Lars-Erik Gabrielsen ualilluinnarnerani attaveqarfigaarput. Aluu, Lars-Erik. Aluu. Siullermik borgmesterinngortussanngorninni pilluarit. Qujanarujussuaq. Isumaqatigiissutersi atsioreerparsi, qanoq misigivit? Tassa misigivunga assut qilanaarnarseriaannarluni sulinissaq, suleqatissatut, tassami nassaarisimasagut suleqatissatut atsioqatigisagut aamma assigiittupilussuuffigigatsigit aammalu uagut qineqqusaarnitsinni annertoorujorujussuarmik kommunip ataatsimut tamakkiisumik isigineqarnissaa qineqqusaarutiginikuuarput, soorunami pisarialimmik ataatsimoortut ineriartortariaqarneq pissutigalugu. Soormitaavaana Naleraq suleqatiginiarlusiu aalajangertusi? Tassa Naleraq nalinginnaasumik nunaqarfiit isorliunerusut taavalu aamma nunaqavissunut tunngassuteqartunut ilisarnaateqartorujussuuvoq, piniarneq, aalisarneq, qulequtaapput. Taamaammat tassuunartaatigut ungasissimanngilaq nassaarinissarput, taamaammat oqaloqatigiinneq siulleq piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq, immaqa eqqartugassaaleqinata taamatut oqartariaqarpugut, taamaammallu ataatsimiinneq siulleq merluta naapereeratta isumaqatigiippugut, oqaloqatigiinnagu nangissagigut. Assigiiffigilerujussuuvugut, nunaqarfiit annertoorujussuarmik nunatsinni tunniussaqartuupput aamma. Taanna misigisimanartarpoq isigineqarpallaanngitsoq. Aamma kommunerput isoqartoorujussuunera ajoraluartumik aamma isigineqarpallaartanngitsoq nunatta sinnerani. Taanna arlaatigut nikittoqartariaqarnerani misigaluta sulisariaqarnerput tassa aalajangiuteqqavarput allanngortoqartariaqartoq. Tassa imaappoq nangaassuteqarasi sukkasuukasummik isumaqatigiissimavusi. Isumaqatigiissutissinni sorliit pingaarnertut sulissutiginiarpisigit? Tassa pingaaruteqartorujorujussuupput ukua nunaqarfimmiut aamma utertitsivigineqarnissaat, soorlu aqqusiniuppata, immaqa kuuginnartut siunissami eqqarsaataappata anartarfeqarneq, puttasut, sanaartorneq aamma inissiatigut kinguussaaqqasorujorujussuupput, aamma illoqarfinni allani taamaappoq, aamma Qaanaaq taamatorluinnaq inissisimavoq. Taamaammat pingaartitagut assigiinngitsorpassuupput, aamma ilinniartitaanermi eqqarsalersuuteqarpugut, misigisimagatta aamma ilinniartitsisut arlaatigut silaannaqalaarnerusumik sulisariaqartut eqqissisimanerusumik fagerpassuit toqqammaviullutik atuartitaaneq ingerlavoq, taamaammallu aamma killilimmik misigisimanerluni aamma atuartitaaneq pissarsiviusartoq. Misigisimavugut imatut qulequtarpassuit eqqartornerani kusanartorpassuarnik nassaaqatigiiffigisimalluta, taamaammat inuussutissarsiorneq pingaartipparput. Aamma inuussutissarsiut nutaaq takornariaqarneq, innuttaasut amerlanerpaarpaat kommunitsinni peqataaffigisariaqaraat isumagigatsigu taassuma kalaalerpalunnerusumik nunaqavissunik isiginnittaaseqarnerulluni ingerlanissaa assorsuaq pingaarutaartut isigisimavagut. Aamma maluginiagassaq unaassooq maluttaariffigisariaqagarput tassaavoq sanaartornerup silarsuaani suliffeqarfiit anginngikkaluartut nunaqavissut ilaatigut pigisaat, ukiariartorneranut unikkuni ukiukkut suliassaqaratik. Upernariartorneranut suliassaqarnatik uninngasarnerat taanna unitsikkusupparput ataavartumillu ingerlaannarsinnaanissaanut qujakkeriinnissaq. Soorunami suliassartaqarpoq annertuumik taanna assorujuk ukatarissallugu aamma isumaqatigiissutisinnit allassimavarput. Lars-Erik, tassa qaqugu kommunalbestyrelsimi ataatsimeerngaassavisi? Tassa maajip aallaqqaataani missiliorlugu aallartittussatut aalajangigaassimavoq, kisianni neriukkaluaqatta immaqa siusinnerusinnaasoq pissutigalugu upernartorsuanngulerpoq. Suliassarpassuit aniasussaapput kommunit allaffiininngaanniit, taamaammallu aasaq eqqorluarusullugu annertuunik allannguinissanimmi aamma peqaratta periarfissaq siusinnerusinnaanera takorloorsimagaluarparput, kisianni ajunngilaq, maajip aallaqqaataat missiliorlugu ivertitsisoqariarpat sulinerup aallartissuugut. Avannaata Kommuniani borgmesterinngortussaq Lars-Erik Gabrielsen, qujanaq peqataasinnaagavit sulilluassamaarisilu. Qujanarujussuaq, sianerassi. Qeqqata Kommuniani Siumut Inuit Ataqatigiillu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Malik Berthelsenilu Qeqqata Kommuniani borgmesteritut ingerlaqqissaaq. Malik Berthelsen, siullermik borgmesterinngoqqittussanngorninni pilluarit. Qujanarujussuaq. Qanoq misigivit? Tassa soorunami borgmesteritut akisussaaffik imaannaanngitsuuvoq, aammalu ukiup ingerlanerani ila isornartorsiuinerit uparuartuinerillu annertuut piusarput, taamaakkaluartoq qinigaaffiit tulleriit pingasut, partiipput Siumut uangalu, taama annertutigisumik suli tatigineqarsinnaagama taanna soorunami tuppalliutigivara. Soormitaava Inuit Ataqatigiit suleqatiginiarlusiuk aalajangerpisi? Tassa ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni borgmesteriuninni Inuit Ataqatigiit Siumuminngaanniit pitsaasumik suleqatiginikuuagut, taama immitsinnullu ataqeqatigiinneq ingerlannikuugatsigu, taamaammat takoreeratsigit pitsaasumik suleqatigisinnaallutigit taakkua aalajangiupparput suleqatiginiarlutigit aammalu taakkua iluaraluta suleqatigaluta. Partiimmi allat? Tassa partiit tamarmik periarfissinikuugaluarpagut, aamma Demokraatit, taavalu Demokraatit piumasaqaataat aamma akuerisimagaluarlutigit, kisianni utaqqeqqissinnaannginnatsigit, taavalu aamma Naleqqakkut aamma tassa taamatut periarfissikkaluarpagut siammasissumik suleqatiginiarluta, kisianni Naleqqakkut piumasarisaat akuerisinnaannginnatsigit, tassa Naleqqakkut piumasarigamikku Inuit Ataqatigiinnik suleqateqassanngitsugut, taavalu aamma Sisimiuni sisorartarfimmut aningaasaliissutigut peerneqassasut, taakkualu piumasaralugit allanngortinneqassanngitsut. Isumaqatigiissutissinni sorliit pingaarnertut sulissutiginiarpisigit? Tassa ukua soorunami uani qinigaaffimmi qaangiutilersumi suliagut aallartittut taakkua pinngitsooratik naammassineqarnissaat isumaqatigiissutigivarput, taava ukua immaqa annertunerusumik ukkanneqartussat tassa meeqqeriviit annertunerusumik ukkanneqarnissaat taavalu ersinngitsumik innarluutillit immikkut atuarfeqarnissaat, tassa inunnut tunngasorujussuupput isumaqatigiissutigut. Qaqugu kommunalbestyrelsimi ataatsimeeraassavisi? Aap, tassa naatsorsuutigivarput aprilip naalernerani imaluunniit maajip aallaqqaataani. Tassa aprilip naalernerani naatsorsuutigivarput. Malik Berthelsen, qujanaq. Ilissilu. Kommune Qeqertalimmi isumaqatigiinniarnerit qanoq ingerlanersut maanna takusaqarfigissavarput. Kommune Qeqertalimmi Inuit Ataqatigiit Siumullu akornanni marloriarluni ataatsimeeqatigiittoqareersorlu IA kommunalbestyrelsimut isumaqatiginninniarnermit tunuarpoq. Periarfissaqarsimagatta nuannaarutigaarput, kisianni oqaloqatigiinnerit marluk peqataaffigereerlugit partii Siumut ingerlatsinissamut siunnerfiat toqqissisimanartinnagu paasivarput. Inuit Ataqatigiit tallimanngornermi ullaakkut tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allapput. IA Kommune Qeqertalimmi siullersaalluni pisortatigoortumik isumaqatiginninniarnernit anivoq. Kommunimilu partiit allat akornanni isumaqatigiinniarneq ingerlaqqilluni. Nunat allat naalagaaffimmut ilanngutitiinnarneqarsinnaanngillat, Mette Frederiksen ippassaq sisamanngornermi illersornissaqarfiup umiarsuaani alapernaarsuummi Væggerennimi tusagassiortunut katersortitsinermi taama oqarpoq. Tassa soorunami nunatta. Múte Bourup Egede, Jens Frederik Nielsen aamma Mette Frederiksen tusagassiortunik katersortitsinerminni Donald Trumpip Kalaallit Nunaannik aqutsilerniarluni piumasaqarneranut tunngatillugu danskit ministeriunerata anngukkusutani oqaatigai. Man kan ikke annektere andre lande. Nunat naalagaaffimmut ilanngutitiinnarneqarsinnaanngillat. Aamma nunat tamalaat akornanni sillimaniarneq tunngavilersuutigigaluarlugu. Mette Frederiksen tikeraarnermini suut oqaluuserisimaneraat aperineqarpoq. Det er klart, det er den udenrigspolitiske situation, det er sikkerheds- Qularutissaanngilaq nunanut allanut politikkimi maanna pisut sillimaniarnermullu tunngasut eqqartuinitsinni initunerpaammata. Nunatta USA-lu suleqatigiinnerat ukiuni kingullerni 80-inngulertuni annertuumik piusimavoq. Taakkua sillimaniarnerat uagut sillimaniarneraarput, killormullu uagut sillimaniarnerput taakkua sillimaniarnerivaat. Danskit ministeriunerata nunatsinnut tikeraarnera qaninnerusumik suleqatigiinnissamik siunertaqartoq Tikeraap oqaatigaa. Vi har et meget, meget, meget tæt samarbejde. Det har vi også, når vi ikke, altså, når jeg ikke er i Grønland, men det er klart, det betyder Qanimut suleqatigeeqqissaarpugut aamma Kalaallit Nunaanniinngikkaluaraangama, kisianni maaniinnera allatut isumaqarpoq. Oqaloqatigiittuaannarpugut, ataqatigiilluaqaagut, susoqarnersoq qanorlu suliaq ingerlatissaneripput. Tamannalu ingerlatiinnassavarput. Nunat tamalaat akornanni inatsisit isumaqatigiissutillu malillugit pissagaanni oqaloqatigiinnermut saattoqartariaqartoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Nunat iligiit akunnerminni tiguartaaniunneq ajorput. Nunat iligiit akunnerminni oqaloqatigiillutik suleqatigiittarput. Aammalu paaseqatigiissutissaqaraangamik issiaqatigiittarput imminnut isigalutik. Ritzau. Kalaallit Nunaallu eqqartorneqassappat nunarput sallersaalluni oqaloqatigiinnerni peqataassasoq Naalakkersuisunut siulittaasunngortussaq Jens Frederik Nielsenip ippassaq aamma oqaatigaa. Trumpip akitsuusersuinernik pilersaarutai Kalaallit Nunaannut annikitsuinnarmik sunniuteqassasut Sulisitsisut pisortaata oqaatigaa. And it's pretty easy to do. USA-p akitsuusersuinissamik nalunaaruteqarnerata kingorna Danmarkimi aktiat naleerukkiartupiloortut Kalaallit Nunaanni eqqissiviilliortoqanngivippoq. Nunatsinniimmi USA-mut tunisassiaaneqartartut annikitsuararsuupput. Marloqiusaannarnik millioninik aningaasat 2024-mi amerlassuseqarput. Kalaallit suliffeqarfiutaat 350-it katillugit 7000-inik sulisoqartut inuussutissarsiornikkut kattuffimmi Sulisitsisuni ilaasortaasut pisortaq Christian Keldsen paasissutissiivoq. USA-mi taamak annikitsigisumik attaveqarfigigatsigu taamaattumik sunniuteqarsinnaanera assut killeqarpoq, pisortaq oqarpoq. Akitsuutinik qaffaaneq Kalaallit Nunaannut qanoq sunniuteqartiginersoq inuussutissarsiornermi kattuffimmit qulaajarneqaleruttortoq ilanngullugu oqaatigaa. Namminiilivinnissaq piffissami kingullermi oqallisaaqaaq. Naalakkersuisussatulli innersuussat tallimanngornermi saqqummiunneqarmata namminiilivinnissaq eqqaaneqanngilaq. Namminiilivinnissamullu naalakkersuisoqarfik aamma siunnersuutigineqanngilaq. Naalakkersuisunngortussatut naalakkersuisoqarfissatullu innersuussat tallimanngornermi saqqummiunneqarmata naalagaaffinngornissamut naalakkersuisoqarfik maannamut atuuttoq eqqaaneqanngilaq. Tassalu naalakkersuisoqarfittut ingerlaqqittussatut innersuunneqanngilaq. Naalagaaffinngornissamulli suliat nanginneqassasut nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisussatut innersuunneqartoq oqarpoq. Pilersaarutigaarput qulequttat paragraf 21-mut tunngasut suliakkiissutigineqassasut suleqatigiissitamut, tassa kommissioneeqqamik suliaqartoqassasoq, taakkulu suliassat nanginneqassapput, Vivian Motzfeldt KNR-imut oqarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteriugallartoq Palle Jeremiassen politikkimit tunuavilerani maanna nalunaarpoq peqqissutsini pillugu kommunalbestyrelsimut ukiumi ataatsimi sulinngiffeqarnissamik kissaateqarniarluni aalajangerpoq. Nikinneri matusserniartussaassavaat. Demokraatineersoq Palle Jeremiassen kommunalbestyrelsi nutaassa ivertinneqareerpat kommunimut ilaasortanngoqqissaaq. Inissitsiterlunili ataatsimiinnissami ukiumi ataatsimi sulinngiffeqarusulluni kommunalbestyrelsissamut qinnutigissavaa. Ukiup affaa kingulleq novembarimi sinnilaarlugu timinni assigiinngitsunik malussartalernikuugama siornatigut malugisarsimanngisannik napparsimarulittaqattaarlunga. Palle Jeremiassen KNR-imut taama oqarpoq nangipporlu. Taava paasivara kingusinnerusukkut timima qasoqqanera immaqalu tarnikkut qasoqqanera oqariartuutigisarsimagaa. Tassalu ukioq ataaseq qaangiuppat peqqissutsit qanoq innersoq apeqqutaatillugu sulinngiffeqarnini nangissanerlugu atuuffissaminnulluunniit uteqqissanerluni aalajangissavaa. Aamma oqarnittut aallaqqaataani Peqqinngittarnini qineqqusaarnerup nalaani qaangissallugu neriuutigisimagaluarlugu oqarpoq. Taamaammat qineqqusaaqqinniarluni borgmesterinngoqqikkusukkaluarlunilu sassarpoq. Qineqqusaarnissara assut nangaassutiginikuugaluarakku kisianni neriukkaluarama qineqqusaarnerup nalaani peqqississallunga. Kisianni taamaalinngitsoorama. Maannalumi tassa qinigaaqqikkaluarpoq. Qinigaalluarlunili borgmesterinngoqqittussatut inissikkaluaruni tamanna aamma atussanagu qineqqusaarneq aallartereersoq aalajangereersimallugu oqarpoq. Qineqqusaarneq aallartimmat borgmesteritut ingerlaqqissinnaanissara aamma siunnerfiginikuuara. Kisianni qineqqusaarnerup nalaani peqqissinanga ilungersuanikuugama qineqqusaarnermut ilaaniarsaralunga tassanilu aalajangernikuuvunga naamik borgmesteritut ingerlaqqinniaruma uannut. Qanoq uannut pisariinnartussaallunga. Arctic Circle 2025 ulluni pingasuni ingerlanneqassalluni ullumi aallartippoq, pisarnertullu inuppassuarnit malittarineqarpoq. Angutini 160 kilometerertussani Sisimiormiu Qulutak Møller maannamut quleriarluni pissartaasareersimasumut Martin Møllerimut unammillerpoq, neriullunilu tamatumuuna ajugaaffigisinnaassallugu. Ullaap tungaa nalunaaqutaq qulinngorluinnartoq ujakkaartartorpassuit Arctic Circle Race-imi arpaqataassallutik aallakaammata siullermeerlutik peqataasut arlalissuit aallaqataapput. Nuannissangatittorujussuuara, tusakkakka malillugit aqqutaa nuannersorujussuartut taasaramikku. Meeraallungali sisorartartuuvunga. Taava ukiut 24 uninngateriarlugu taava aallarteqqikkama. Taamaammat kiisami peqataavunga. Nukaralu marluulluta. Oqarnikuugama meeqqakka allippata peqataassallunga. Kiisami. Jeg kan godt lide at udfordre mig selv. Og så var min kæreste med sidste år, og så tænkte jeg, hvis han kan, så kan jeg også. Imminut unammillertarlunga nuannarisarpara, siornalu angutaatiga ilaavoq. Eqqarsarpungalu taamaaliorsinnaappat aamma uanga sapissanngilara. Og der er et fedt sammenhold, og alle hilser og snakker, og altså, det bliver en fantastisk dag. Ataqatigiinneq nuannerluinnaqqissaarpoq, kikkut tamarmik ilassiorlutillu oqaloqatigiittarput. Ulloq nuannerluinnassaaq, tamanna qularinngilara. Det er jeg sikker på. Kangerlussuarmiit peqataasutuaavoq Rosa Fleischer. 2009-milu 160 kilometeri misilereersimavaa. Ukioq mannali 100 kilometerissalluni ukioqqortunerulaalernikuuninilu pissutaanerarpaa. Tassa taanna peqqutaavoq. Aamma singerniluttorujuugama kisianni atortoqarpunga. Ajunngitsorujuuvoq. Illersoqqavara. Neriuppunga perlasissanata. Qulutak Møller siorna 160 kilometerernermi ajugaasumut Martin Møllerimut tullersortaavoq. Ukioq mannali ajugaaffiginiarlugu siunnerfigisimavaa. Tassa ukioq kingulleq malugigakku inornagu qanillisinnaallugu taavalu ulloq kingulleq apuuteqatigalugu. Tassa tassanngaanniit assut imminut upperinerulernikuuvunga ukioq mannalu assut angorusullugu normu etsinngorusissinnaanera. Ja, og det må han jo super gerne. Så han er også stærk, han har trænet godt, men Aap, taamaaliorusulluinnaruni ilaana, nukittuuvoq, sungiusarluarnikuuvoq, kisianni ukiualunni sungiusaqqitariaqassagunarpoq, taamaammat suli ajugaaqqissaanga. Fordi jeg vil der stadigvæk. Qulutak oqaluttuarpoq siorna ullormi siullermeeramik imerluartarnissani nerinissanilu nakkutigilluanngitsoorsimagini, taamaammallu kinguaattoorutigisimallutik. Kingullermi ulloq siullermi taakku aqunngitsoorakkit pissutigalugu norske ingerlaqatigisarpoq imaqattaarniarnermi kingorna nukissaaruttoorlunga ingerlanerluleriataarama. Martin Møller maannamut quleriarluni ACR-imi ajugaasarsimavoq, ajugaaffigineqassagunilu Qulutak Møller qanoq iliortariaqarnersoq aperaarput. Så skal han være bedre end mig på nogle partier. Han skal i hvert fald have energi nok hele vejen. Taava arlalitsigut pitsaaneruffeqartariaqarpoq. Aqqutaa tamaat nukissaqaannaavittariaqarpoq, immaqalu qummukajaatigut nukittunerusariaqarluni. immaqa taakkunaniusinnaavoq. Måske det der. Arpaqataasut nunani allaneersut 110 missaanniittut oqaatigineqarpoq. Taakkulu ilaat maannamut 20-eriarluni peqataareersimasoq ilaanngitsoorpoq. Ippassaq sungiusartilluni tassa aamma sisoorluni ajoraluartumik nissunni napisimagamiuk. Pulaarakku ippassaq ajunngitsorujussuulluni oqaraluarpoq kisianni tassaanumoqartinnissaa utaqqivara massakkut. Ullunilu tulliuttuni arpattut tamarmik sillimasuutitanit nakkutigineqassapput. Sisoraatini ilaanni napisoortaramik, ajaapissanillu aamma napisoortaramik imaluunniit apeqqutissaqaraangata unilluta oqaloqatigisaratsigit. Piffissami matumani nunatta sammineqarnerujussua ACR-imi aaqqissuisut malugisimavaat arpattussanulli 230-nuinnaq inissaqartitsisarput. Piffissap ingerlanerani qanilliartornerani 235-nngoraluaramik. Taavalu malunnartumik nunatta avataaninngaanniit peqataarusuttut aamma saaffiginnittarlugit. Kisianni aqqutissaqaratik iluamik sammisartukkut taavalu aamma maani illoqarfimmi najugassaqaratik. Aamma takusinnaavarput nammineq maanngarlutik angalasut inissarsioqattaartut privatimik. Tassa soqutigineqarnera annertoorujussuuvoq taama oqartariaqarpugut. Arpannermi angusat Arctic Circle Race-ip nittartagaani ACR.gl-imi takuneqarsinnaapput. Qanorooq tamaanga killeqarpoq, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.